ในวันนี้ จะได้พูดกันโดยหัวข้อว่าใครคือใครซึ่งที่แท้มันก็คือคำถามว่าใครคือเราหรือเราคือใครนั่นเองมันเป็นสิ่งที่จะต้องรู้เรื่องนี้อย่างยิ่งด้วยกันทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่จะมาศึกษาพุทธศาสนามันก็จะต้องรู้ว่าใครเป็นผู้มาศึกษาพุทธศาสนาหรือปฏิบัติธรรมะให้ใครคนนี้คืออะไรใครรู้จักแล้วก็จะมาศึกษาพุทธศาสนาที่สอนว่าไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนไม่มีโซลไม่มีเรามันก็ต้องมีปัญหาว่าแล้วใครล่ะที่มีความทุกข์แล้วมาศึกษาเรื่องความดับทุกข์ดังนั้นเราจะมาพูดกันถึงหัวข้อว่าใครคือใครกันให้เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งToday, we will speak on the subject, who is who? When we ask the question, who is who, it's the same as asking, who are we? Or, we are who? This is something that is very important for those of us who are studying Buddhism and practicing Dhamma. This question is a most important one for us to consider. Who is who? When we come to study this thing called Buddhism, which teaches that there is no atta, no self, no soul, no we. When we come to study Buddhism, which teaches that there is no self or soul, then who is it that comes to study Buddhism? Who is who? Who comes to study this? Who is it that is experiencing dukkha? Who is it that is bothered by suffering? Who is it that is driven to study Buddhism by the problem of dukkha? We must look at this, and so today we will consider the question, who is who? ทุกคนมีความรู้สึกของตนว่ามีฉันมีตัวฉันมาที่นี่ต้องการจะศึกษาต้องการจะปฏิบัติมันก็เลยมีปัญหาเรื่องตัวฉันที่จะมาศึกษาเรื่องที่ว่าไม่มีตัวฉันคิดดูให้ดีตัวฉันมาที่นี่เพื่อจะศึกษาเรื่องไม่มีตัวฉันฟังดูแล้วมันก็คล้ายกับเรื่องบ้าๆบอๆอะไรอย่างนั้นคือท่านจะต้องศึกษาไปจนกระทั่งรู้ว่าไม่มีตัวตนที่เป็นตัวฉันหรือไม่มีอะไรที่เป็นของฉันคือเรื่องอนัตตาซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนาตัวฉันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาด้วยความคิดนึกไม่ได้มีตัวตนอะไรมันมีแต่สิ่งเดียวคือจิต ขอให้ตั้งหัวข้อสำคัญว่าเราจะศึกษา
ให้รู้ว่ามันไม่มีอะไรนอกจากสิ่งเดียวคือสิ่งที่เรียกว่าจิตเท่านี้ All of you have come to Suan Mok, and all of you in coming here have some kind of feeling or belief in an I, in a me, in some sort of self. Each of you in coming here comes with this feeling or concept of I or of a self. And when you come here, you are coming here to study Buddhism, which means you are coming here to study the matter of not self or anatta. You're coming here to study the truth of no I, no me, no mine, no we. This is something quite amusing, which you have to give a lot of attention to. How is it that you come here with a feeling of self, some kind of conception of I or me? You come here like that in order to study this topic or this truth of not self, of no I. The I comes here to study not I. It may sound a bit crazy even, a bit strange. But here, we look at this situation and realize that this I or self or soul or Atman or ego, whatever kind of entity we identify with as I, as me, we see that these things are just thoughts. They're just a product of mental conditioning. And we see that in these thoughts or ideas or beliefs or feelings, that there is no reality. These are purely illusions, just symptoms of our inability to see things as they are. And so then we begin to look at the situation and realize that there is no I and no self, that all there is just one thing. There is just one thing, and this is the mind, the citta, the mind, and so this is what we come to explore. We're not here to explore the self. We're here to understand the mind. เราพูดได้เลยว่าศาสนาอื่นทุกศาสนาเขามีตนมีตัวตนมีอัตตาหรือมีโซลเป็นตัวตนแต่พุทธศาสนานี่แปลกกระเด็นออกไปจากศาสนาอื่นทั้งหมดที่ไปสอนว่าไม่มีตัวตนไม่มีเซลฟ์ไม่มีโซลไม่มีอัตตานี่แหละจะต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็คือไม่เข้าใจพุทธศาสนานั่นเองเรามีแต่เพียงจิตอย่างเดียวแล้วในจิตนั่นแหละตัวจิตนั่นแหละมันทำความโง่ของมันเองที่เกิดความคิดว่ามีตัวตนมีตัวฉันอย่างเดียวกับที่ปรัชญาอะไรของเดสการ์ว่าฉันคิดได้ดังนั้นฉันมีอยู่cogito ergo sum นี่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง
เพราะว่ามันจิตมันรู้สึกว่ามันคิดได้ต้องการได้ปรุงแต่งอะไรได้มันก็คิดว่าตัวฉันต้องมีอยู่แต่เดี๋ยวนี้เราจะมาบอกว่าไอ้สิ่งที่คิดได้นั่นก็คือจิตนั่นเองมันคิดได้แล้วมันคิดว่าตัวมันเองเป็นตัวฉันเราจะต้องเอาความคิดอันนี้ออกไปหมดเลยไม่มีตัวฉันมีแต่จิตที่มันคิดได้แล้วมันก็คิดว่ามีตัวฉันเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่าจิตมีแต่จิตไม่มีตัวฉันBuddhism is the religion which teaches anatta, not self, not soul. This sets it apart from all the other religions, because all the other religions assert that there is some self, some soul, some atta or atman. Buddhism teaches that there is no such thing, that these are just concepts and ideas created by the mind that have no true reality. In Buddhism, there is just the reality of mind, of the mind, of citta. There is the citta, and it is a strange thing about this citta is that it is able to think in diluted ways. And so this citta thinks up this idea of a self or soul. It creates the concept of I and believes in it. It creates this illusion and holds that the illusion is true. This is how the citta works ignorantly. A prime example of this is the Western philosopher Descartes, who uttered the famous words cogito ergo sum, which are usually translated, I think, therefore I am. Because there is thinking, there must be some I which exists. This is a rash assumption. The citta thinks, and it thinks often in diluted ways, and gives rise to this illusion of an self or soul, of the I. But just because this thinking exists doesn't prove in any way that that self or I has any true reality. And so this is what's happening. This citta, the mind, thinks in certain ways and comes up with this idea of a self. And through ignorance, the citta clings to this idea and attaches to it as something that is true. ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วร่างกายนี่ไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งออกไปจากจิตหรือจะเป็นตัวเราได้ไหมขอให้เข้าใจว่าร่างกายนี่ไม่มีความหมายอะไรมันเป็นเสมือนเปลือกหรือว่าเป็นที่ทำงานเป็นที่สำนักงานที่ทำงานของจิตนั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับจิตหรือมันเป็นเครื่องอุปกรณ์ของจิตให้จิตแสดงอาการออกมาได้ทีนี้จิตเองตามที่ท่านทั้งหลายต้องได้เคยศึกษามาแล้วว่ายังมีแบ่งเป็น4อย่างในจิตเนี่ยเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณ
นี่ไม่ใช่มีสี่จิตไม่ใช่มีสี่จิตจิตเดียวนะมันทำหน้าที่ได้เมื่อรู้อารมณ์รู้สึกมีความรู้สึกต่ออารมณ์ต่างๆได้ก็เรียกว่าเวทนาเมื่อมันสำคัญมั่นหมายแก่สิ่งนั้นๆโดยความเป็นอะไรก็เรียกว่าสัญญาแล้วเมื่อมันมีความคิดเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับความสำคัญมั่นหมายนั่นก็เรียกว่าสังขารแล้วมันทำหน้าที่รู้แจ้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจได้ก็เรียกว่าวิญญาณสี่นี้เป็นอาการของจิตไม่ใช่มีจิตสี่จิตแต่ว่าจิตมันแสดงอาการออกมาให้เห็นได้อย่างน้อยสี่อย่างคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็รวมความว่ามันมีจิตเดียวมันทำหน้าที่อะไรก็ได้นี่ศูนย์กลางนิวเคลียสแท้ๆมันก็มีเพียงสิ่งเดียวมันคือสิ่งที่เรียกว่าจิตแล้วมันจะทำหน้าที่ทุกอย่างได้กระทั่งทำความคิดว่าเราเป็นเราฉันเป็นฉันขึ้นมาได้โดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติด้วยนี่คือมีแต่จิตอย่างเดียวWhen we say that there is only the citta, the mind or consciousness, some of you may ask, well, what about the body? Isn't there some body which exists besides the mind? Or isn't there some body which might be the self? The body really doesn't have much meaning. The body is nothing but the office where the mind works. The body is just a tool of the citta. It is not important or meaningful of itself, and it is really no problem at all. So it is the citta where there is meaning. It is the citta that we are concerned with. Some of you who have studied Buddhism before, or those of you who have been here throughout this retreat, have heard that the mind can be divided into four activities. There is Vedana, the feelings, Sanya, the perceptions, Sankhara, the thinking, and Vijnana, the sense knowing. Many of you have heard about this before. But don't be confused and think that there are four minds, that there are four different consciousnesses or jittas. There is still only one citta, but the citta can function in at least these four different ways. It's one citta, but it can display a variety of symptoms. Sometimes this one citta will display the symptoms of feelings, of reacting to sense experience as either liking, disliking, or uncertainty. Other times, the citta will perform the function of perceiving, of noting and distinguishing certain marks and signs of the sense experience. Other times, the citta will perform the function of thinking, which we call sankhara. And then there is also the function of clearly knowing the sense objects, the sights, sounds, smells, tastes, touches, and thoughts. These are four activities or functions of the mind. But in the center of all this, there is just one mind. There is just the citta. The citta has a variety of functions which it can perform, but there is only one
Citta. อยากจะให้ทราบล่วงหน้าไว้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าจิตตะ ตามหลักธรรมะก็ถือว่าเป็นสักว่าธาตุ element ตามธรรมชาติอย่างหนึ่งเท่านั้นเองเป็นธาตุตามธรรมชาติอย่างหนึ่งเรียกโดยบาลีว่าวิญญาณธาตุมันมีคุณสมบัติตรงที่รู้สึกได้สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณธาตุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รู้สึกได้คือคิดนึกได้หรืออะไรได้นั่นแต่ก็มันต้องมีเครื่องมือเครื่องอุปกรณ์เครื่องสื่อมันก็ต้องเลยก็ต้องมีกายซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือทางจิตเองเนี่ยจิตก็มีสิ่งเหล่านี้สำหรับติดต่อกับสิ่งที่จะมากระทบจิตสิ่งที่จะมากระทบจิตต้องเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็ไอ้จิตซึ่งเป็นธาตุตามธรรมชาติแท้ๆน่ะเป็นกลางไม่มีดีมีชั่วไม่มีอะไรมันเป็นว่าง blank เป็นจิตที่ว่างอยู่อย่างนั้นแต่มันเปิดรับไอ้สิ่งที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางกายหรือทางจิตเองมันก็เลยไม่ว่าง มันก็เลยมีการปรุงแต่งเป็นความรู้สึกคิดนึกอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นได้ทุกอย่างแล้วแต่อารมณ์ที่จะเข้ามากระทบจิตดังนั้นจิตจึงคิดว่าเป็นตัวฉันก็ได้เป็นของฉันก็ได้ฉันเป็นทุกข์ก็ได้ฉันต้องการจะดับทุกข์ก็ได้ฉันจะปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ก็ได้ฉันปฏิบัติได้ก็ได้ฉันได้รับผลของการปฏิบัติก็ได้ความรู้สึกนานาชนิดเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นกับจิตมันจึงเป็นได้ทุกอย่างนี่จะเป็นของแปลกซึ่งจะต้องพูดกันต่อไป Before we go further, we need to point out that this thing, the citta, the mind or consciousness, is nothing but an element of nature. The citta is only a natural element. In the language of the Buddha, we call this the vijnana dhatu, the element which is aware, the element that knows. This is the mind, the citta, just an element which occurs naturally. It arises naturally through nature. The thing about this element which knows, which is aware, which is sensitive, which perceives, this element depends on the body, on physical elements, in order for this knowing, for this awareness to take place. What this means is that this vijnana element is able to function only using the medium of the eyes, ears, tongue, or nose, tongue, body, and mind. Using these various physical media, the citta or vijnana element performs the various functions of awareness and knowing and feeling and sensitivity. Originally, this vijnana element, the consciousness element, or citta, was blank. But then as various sense objects made contact with it through the various sense doors, the eyes, ears,
nose, tongue, body, and mind. When these sense objects come in and make contact with the citta, then the citta is no longer blank, but the process of conditioning has been started. These sense objects touch off a series of conditionings, and then the mind is no longer blank. It begins to think. It begins to condition various ideas and thoughts, and it starts to think about this and that and over there and all kinds of things. It has thoughts such as I exist or I am. The thought that I experience dukkha, I suffer. The thought I don't want to experience dukkha, I don't want to suffer. I want to study Buddhism. I want to practice the Dhamma in order to eliminate dukkha. I want to practice Dhamma to be free of suffering. I am practicing Dhamma now. I am receiving the benefits of practicing Dhamma. I have benefited from practicing Dhamma. All these kind of thoughts are conditioned in the citta through the contact of the sense objects. But this citta is nothing but a natural element which can function only through the media, through the senses. เรื่องนี้อธิบายยาก ขอท่านพยายามที่จะเข้าใจแม้ว่าจะเป็นเรื่องอธิบายยากเลยจะขออธิบายโดยการอุปมายกตัวเปรียบด้วยสิ่งที่เป็นวัตถุแม้จิตไม่ใช่วัตถุเดี๋ยวนี้เราจะขออุปมาด้วยสิ่งที่เป็นวัตถุพยายามทำความเข้าใจคงจะช่วยได้บ้างเพราะจิตอย่างเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นมีความคิดนึกรู้สึกอะไรได้ตั้งหลายสิบหลายร้อยอย่างคือทุกอย่างนั่นเองเปรียบเหมือนกับว่าเรามีแก้วก้อนหนึ่งใสโปร่งแสงไม่มีสีเลยทีนี้ถ้าเราฉายแสงสีแดงเข้าไปที่ก้อนแก้วนั้นมันก็กลายเป็นก้อนแก้วสีแดงฉายสีเขียวเข้าไปมันกลายเป็นก้อนแก้วสีเขียวฉายสีเหลืองลงไปก็เป็นก้อนแก้วสีเหลืองมันมีสีกี่สิบสีกี่ร้อยสีพอฉายเข้าไปที่แก้วก้อนนั้นก็เปลี่ยนไปได้ตามจำนวนของลักษณะของสีที่ฉายเข้าไปนี่จิตดวงเดียวแต่มันเปลี่ยนได้อย่างนี้หรือจะเปรียบไปทีหนึ่งว่าเราสวมแว่นตาสีอะไรเราก็จะเห็นโลกเป็นสีนั่นแว่นตาสีเขียวสีแดงสีขาวสีดำสี20สีให้สีเอามาสวมกับที่ตาก็จะเห็นโลกเป็นสีอย่างนั้นนี่ที่จริงสิ่งเดียวมันเกิดความรู้สึกได้มากอย่างนี้นี่สิ่งที่จะเข้ามากระทบจิตให้จะเกิดความคิดรู้สึกต่างๆนานานั่นมีมากเราเรียกว่าอารมณ์รับเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางจิตก็เปลี่ยนตัวเองเป็นมีความคิดบ้างมีความรู้สึกบ้างมีความนานาชนิดเนี่ยที่จิตมันจะเปลี่ยนได้จะรู้สึกได้นั่นเราจึงรู้สึกว่าแม้มันประหลาดที่สุด
จนถึงกับใช้คำว่ากายสิทธิ์กายสิทธิ์หรือศักดิ์สิทธิ์กายสิทธิ์นี่ไม่รู้จะแปลบาลีว่าอะไรคือมันได้ทุกอย่างมันทำได้ทุกอย่างนี่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิตนี่เปลี่ยนเป็นมีความรู้สึกได้นับไม่ถ้วนนั่นคือได้ทุกอย่างจิตดวงเดียวเท่านั้นรู้จักลักษณะอันนี้กันก่อน So this jita is something very, very difficult to talk about and explain, because this one thing can change in all these different ways. It can be this way and then change to this way and change that way. It's constantly changing, performing a variety of functions and assuming different forms. This is very, very difficult to explain. So we'll try to use a metaphor or a simile to explain this. Although the jita itself is something immaterial, something mental, we will use a physical example. We'll compare it with something physical, which you can understand quite clearly, and then take that physical thing and compare it with the mind. And this will help us to explain what the jita is like. We use the simile of a lump of glass or of crystal. A piece of crystal, a solid piece of crystal, is very, very clear. It has no color whatsoever. It is absolutely clear. Now, if you take this piece of crystal and shine a red light on it, then the crystal becomes red. If you shine a yellow light on the crystal, it becomes yellow. Shine a green light on it, it becomes green. A blue light, and the crystal is blue. A purple light, and the crystal is purple. Dozens or hundreds of different colors and shades of colors can be shown upon this crystal. And the crystal is always changing depending on that color. This is a simile for the jita. Or if you like, we can use the example of a pair of glasses or sunglasses. If you put on a pair of glasses, when the lenses are red, you see the whole world as red. When the lenses are blue, you see the whole world as blue, or yellow, green, chartreuse, magenta, and all the tens and hundreds of different colors and hues and tints. The jita is like that. Just one jita, but depending on the color of light shown upon it, it changes. With the jita, the things that have this influence upon it are called the aroma in Thai, or in Pali the aramana, which basically means the sense objects. It's the various sights, sounds, smells, tastes, touches, and thoughts which shine upon the jita, which make contact with the jita, and then condition the jita in this way or that way or this way, depending on that sense object, that aramana. This is a metaphor to help you understand how it is that this one single jita can be always changing and displaying all these different symptoms, performing this variety of functions.
many, many different possibilities that the citta may assume. But fundamentally, there is one single citta. Hopefully this simile will help you to understand what we mean. จิต อย่างที่กล่าวแล้วว่าเป็น blank แต่แล้วก็มีสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็เรียกว่าอารมณ์เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทีนี้จิตก็รับเอาอารมณ์เพราะฉะนั้นอยากจะให้เข้าใจความหมายของคำว่าอารมณ์เราจะว่า sense object คืออารมณ์นี่ยังมีความหมายน้อยมากอารัมพนะอารัมมณะนี่แปลว่า grasping at บางทีจะมากกว่า grasping at เราเป็น snatch เลยคำว่าอารัมมณะแปลว่าสิ่งที่จิตน่วงเอาจับเอาตะครุบเอาจะแปลว่า object นี่จะถูกหรือไม่ถูกมันก็มันจะไม่ได้ความเต็มตามความหมายของคำบาลีว่าอารมณ์อารัมมณะในบาลีคือสิ่งที่จิตจับเอาน่วงเอาอารัมมณะที่นี่มีทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางจิตเองหกช่องที่ object หรืออารมณ์จะเข้ามาพอมันเข้ามาจิตก็ตะครุบเอาเข้ามาสู่จิตก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีไม่แบงค์ละทีนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่อารมณ์มาอย่างไรอารมณ์จะเข้ามาทำให้รู้สึกอย่างไรเหมือนกับแว่นตาสีหรือว่าแสงสีต่างๆส่องลงไปที่สิ่งที่ไม่มีสีไม่เป็นสีนี่ท่านจงรู้จักว่าอารมณ์เนี่ยตัวร้ายกาจที่สุด ที่จะเข้ามาทางหกทางนี้และจิตก็จะจับเอาและจิตก็จะเปลี่ยนตัวเองทันทีเป็นจิตอย่างนั้นเป็นจิตอย่างนี้เป็นจิตอย่างโน้นแล้วแต่อารมณ์รู้จักคำว่าอารมณ์อย่างนี้คือสิ่งที่ปรุงแต่งจิต As we mentioned earlier, this one mind was originally blank, but then this thing, the aramana, which I have translated sense objects, come in and set off a process of conditioning, which is similar to the light shining upon the crystal. So are these aramana, these external objects which come in and make contact with the mind, which touch off this conditioning. This is a very important point to understand if you are to understand how it is that the mind assumes all these different forms and functions. So we'd like to explain this word aramana more carefully. Aramana is in the language of the Buddha, the Pali language. In Thai, it is shortened to arom, and it is generally translated sense object. But this word sense object probably has too narrow a meaning and doesn't quite give the full meaning of the word the Buddha used, which is aramana. This word aramana means something which is grabbed. The aramana are things which the mind grasps onto, clutches at, or we can even say snatches. The aramana are things which the mind goes out and grabs and snatches. This is the full meaning of aramana or arom.
which is not quite conveyed by the word sense objects. But when we're talking about the sense objects, we're talking about these things which the mind snatches. It clutches at and grabs them. So then when the mind snatches one of these aramana, then that touches off, that begins a conditioning of the mind. The mind is conditioned depending on how it reacts to whichever aramana has been snatched. And so this is very, very important. Please understand the meaning of this word aramana and understand how the mind's interaction with the aramana touches off all this conditioning of the mind. ที่นี่เราก็ตั้งต้นดูมาจากว่าเด็กในท้องมารดาคลอดออกมาเด็กเพิ่งคลอดออกมาจากท้องมารดาถ้าตาหูจมูกลิ้นกายเหล่านี้ยังไม่ทำหน้าที่ไอ้จิตนั้นก็แบงค์แต่ทีนี้พอเด็กมันคลอดมาจากท้องมารดาไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันเริ่มทำหน้าที่เช่นว่าหน้าที่อันแรกคือกายหรือความรู้สึกทางกายมันได้กินนมของมารดาความอร่อยของนมก็รู้สึกกับเด็กเขาก็รู้สึกว่าอร่อยก็เกิดความคิดว่ามีความอร่อยหรือตรงกันข้ามคือไม่อร่อยหรือว่าเขาได้รับการอุ้มembrace ดีเขาก็รู้สึกสบายถ้าไม่เขาก็รู้สึกไม่สบายที่ตาของเขาก็เริ่มเห็นนั่นเห็นนี่ดูได้อย่างที่เขาชอบเอาของสวยๆงามๆมาแขวนให้เด็กเพิ่งคลอดดูหูเขาก็ได้ยินได้ล้นระบายทั้งหลายเด็กทารกก็เริ่มรับจมูกก็เหมือนกันลิ้นก็เหมือนกันเริ่มทำหน้าที่สิ่งเหล่านั้นที่เข้ามาสู่จิตของเด็กนั่นเราเรียกว่าอารมณ์จิตของเด็กก็รับเอาอารมณ์เข้ามาสำหรับปรุงแต่งจิตที่แบงค์ให้กลายเป็นจิตอย่างนั้นจิตอย่างนี้มากมายจนมากมายนับไม่ถ้วนและที่ร้ายกาจที่สุดมันก็คือมีความรู้สึกว่าฉันขึ้นมาได้พอรู้สึกอร่อยก็รู้สึกว่าฉันอร่อยสวยก็รู้สึกว่าฉันเห็นของสวยฉันเป็นผู้เห็นของสวยฉันได้กลิ่นก็พอได้กลิ่นก็มีความคิดว่าฉันได้กลิ่นเนี่ยมันแปลกอยู่ที่ว่าไอ้ฉันนี่มันเกิดทีหลังจากการที่ได้รับอารมณ์แล้วมันก็เลยเกิดมีความรู้สึกว่าฉันเพิ่มขึ้นเข้มข้นมากขึ้นจนเกิดเป็นปัญหามันจึงเกิดความรู้สึกเป็นสองฝ่ายคือว่าชอบกับไม่ชอบเนี่ยเรียกว่ายินดียินร้ายเนี่ยเริ่มมีขึ้นในใจของเด็กไม่มีใครสอนจะเกิดความรู้สึกว่าเป็นฉันขึ้นมาจนถึงกับว่ามันเข้มข้นถึงขนาดที่จะเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเป็นตัวฉันแล้วก็เป็นศัตรูของฉันอย่างที่เคยยกตัวอย่างว่าเด็กๆเนี่ยเขาเดินไปชนเก้าอี้เขากลับโกรธเก้าอี้ว่าเก้าอี้นี่มันเป็นศัตรูของฉันเด็กๆเขาก็เลยเตะเก้าอี้ลองคิดดูนี่ไม่มีใครสอน
อารมณ์ที่เข้าไปสู่จิตใจเนี่ยปรุงแต่งให้เกิดความหมายหรือคุณค่าเนี่ยนี่ภาษาบาลีเรียกว่าคุณนะแปลว่าคุณคือค่าหรือความหมายของสิ่งนั้นๆน่ะมันเข้าไปแล้วมันก็ปรุงแต่งจิตให้เกิดความรู้สึกไปตามความหมายของคุณค่านั้นๆเด็กมันก็เกิดมาตามลำดับเพราะอารมณ์ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจปรุงแต่งจิตได้ทุกอย่างที่ร้ายกาจที่สุดก็คือปรุงแต่งว่าฉันและของฉันนี่เป็นตัวปัญหา ที่จะต้องจัดการกันไม่มีที่สิ้นสุดเลยปัญหาต่างๆเกิดมาจากความรู้สึกว่าตัวฉันว่าของฉันเข้ามาทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายเข้ามาเรียกว่าอารมณ์เข้ามาจิตตะครุบเอาแล้วมาปรุงแต่งจิตเองให้เกิดอย่างนั้นอย่างนี้มันจิตสิ่งเดียวเท่านั้นเป็นได้100 อย่างพันอย่าง These aramana are quite dangerous. Let's look at a newborn infant to get an idea how this process works. The infant that has just been born has just appeared into the so-called world out of its mother's womb. At first, if the sense organs, the sensory apparatus, visual, oral, etc., is not functioning, then the citta of that infant will be blank. The infant's mind will be blank because there is no sense stimuli, sense data coming into the mind. But once the sense organs begin to function, then the mind is no longer blank. For example, when the infant is sucking at its mother's breast, drinking milk from its mother's breast, then there is the taste sensations on the tongue, using through this one sense door of the tongue. There come in these various sensations, and these are interpreted as pleasing, as delicious. So this sense object of the mother's milk comes in conditions the feeling of deliciousness, of pleasantness in the mind. The mind has already snatched away that sense object, and then the process of conditioning begins, and there is this feeling of a sense object or of deliciousness, and this will further condition the thought or feeling of an I that experiences that deliciousness. I am delighted, I am pleased by this deliciousness. And so here is this arising of the I. It's interesting to see that this thought or feeling of an I occurs after the sensory contact. First, the mind snatches away that aramana, in this case, the tastes of the milk. And then only later does the conception of an I or self or soul arise as a latter part of the conditioning. The same kind of process will happen when the infant is hugged and cuddled in its mother's arms or father's or brothers or sisters or whatever. There is this touch sensation, and the infant's mind will snatch that aramana, and that will touch off this process of conditioning. And the same kind of things will occur with the eyes, especially the way people like to dangle beautiful objects in front of a baby's face to stimulate it.
And so all these colorful and interesting shapes will be snatched by the baby's citta. And the same happens with sounds and smells and even thoughts. So the originally blank mind of the infant is conditioned in this way by this snatching of these sense objects. And then the mind reacts. It begins to be pleased by certain objects or displeased by others. And this gives rise to the feeling of an I. I am pleased. I am displeased. I like. I dislike. And this is the root cause of all the problems experienced by the citta. When the untrained mind of the infant gets into this habit of snatching away at aramana, and then falling into the trap of liking and disliking, then there arises this thought of an I, these conceptions and illusions of some self. And this is where all the problems of the citta begin. So this shows how these sense objects, these aramana, shows how dangerous they are, because they have this power to influence the mind. And so the mind, through the influence of the aramana, is always changing this way, that way, this way, that way, in hundreds or thousands of different ways. One citta manifesting all these different forms and activities and shapes under the influence of the conditioning of the aramana. So this shows the power and danger of the aramana, their ability to condition the mind in this very powerful way, which gives rise to the I, which is the source of selfishness and all the other problems experienced by the human citta. ทีนี้ก็ดูต่อไปเด็กทารกก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นไอ้ความรู้สึกเกี่ยวกับจิตที่เข้ามาปรุงจิตน่ะมันก็มากขึ้นมากขึ้น เช่นว่าพอใจก็อยากจะได้ไม่พอใจก็อยากจะทำลายถ้ายังเป็นกลางๆไม่แน่ว่าจะพอใจหรือจะไม่พอใจมันก็สงสัยมันก็วิ่งอยู่รอบๆนี่เป็นความรู้สึกที่โง่พอเราเกิดมาเราก็โง่โพธิwisdomไม่รู้อยู่ที่ไหนยังไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่เราพอเกิดมาเราก็ได้รับสิ่งที่ทำให้เราพอใจและไม่พอใจหรือว่ากลางๆไม่แน่ว่าพอใจหรือไม่พอใจนี่เรียกว่ากิเลสพอเกิดมาก็เริ่มโง่โดยการมีกิเลสแล้วก็มากขึ้นไม่มีใครมาทำให้มันทำได้ตามธรรมชาติคืออารมณ์เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจปรุงแต่งจิตรับเอาแล้วก็ปรุงแต่งจิตก็เกิดความรู้สึกของจิตเป็นความโง่อวิชชาเป็นความโง่ที่น่ารัก น่าพอใจก็คือความรู้สึกที่จะเอาเข้ามาดึงเข้ามาพูลอินนี่เรียกว่าโลภะราคะกิเลสหมวดที่หนึ่งโลภะราคะก็จะเอาเข้ามาที่ถ้าว่ามันไม่ถูกใจมันก็จะผลักออกไป ก็เลยเป็นกิเลสที่หมวดที่สองคือโทสะโกฏะก็เรียกโทสะก็เรียก
ทีนี้ถ้ามันไม่แน่แต่มันมีความหมายมันรู้สึกว่ามีความหมายมันก็ทำให้ไม่แน่ว่าจะมันก็เลยวิ่งอยู่รอบๆจนกว่าจะแน่ว่าจะทำอย่างไรเพราะนั้นกิเลสจึงมีเพียงสามเท่านั้นน่ะโลภะจะเอาเข้ามาโทสะจะตีออกไปโมหะจะวิ่งอยู่รอบๆคอยรู้จักสิ่งทั้งสามนี้ให้ดีๆนี่คือตัวปัญหาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้มากขึ้นสูงสุดแค่เป็นหนุ่มเป็นสาวนี่มีสามอย่างนี้เข้มข้นมากนี่ทางโลภะนะพอเติบโตขึ้นมาถึงขนาดมีความรู้สึกทางเพศก็ยิ่งเป็นเอามากโลภะก็กลายเป็นราคะขึ้นมานั้นเราจงรู้จักไอ้สิ่งทั้งสามนี้ให้ดีว่าไม่ได้มีใครมาสร้างให้เห็นได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ได้ว่ามันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติโดยสิ่งข้างนอกเข้ามาปรุงแต่งจิตก็เกิดความรู้สึกได้อย่างนี้ก็เกิดโลภะโทสะโมหะได้เองตามธรรมชาติที่นี่โลภะโทสะโมหะสามอย่างเท่านั้นน่ะแต่มันแจกsubdivision ออกไปมากมายได้จนเป็นร้อยอย่างพันอย่างก็เลยเป็นปัญหาเต็มไปหมดนี่รู้ว่าจิตเดียวเท่านั้นนะทำให้เกิดปัญหาได้ร้อยอย่างพันอย่างนี่เอาทีก่อนจิตเดียวเจริญขึ้นเป็นจิตร้อยอย่างพันอย่าง So through the influence of the aramana, this thought and conception or illusion of a self or I arises. And as this arises more and more, it becomes stronger, it becomes more attached to. The mind clutches to this illusion more and more, to the point where this concept of an I is so strong that it gives rise to its opposite, the concept of some kind of enemy. And so the mind is caught up in this eternal conflict of I and my enemy. This is the terrible influence of the aramana. As the infant grows, as the sense organs develop, more and more aramana make contact with the citta. The citta snatches up more and more of these aramana. And so that original state of blankness is long gone, and the mind is caught up more and more in this process of conditioning. This conditioning that is touched off by the aramana grows and grows, patterns develop, tendencies and habits become set. And so by the time the infant becomes a teenager or a young adult, all these patterns of conditioning are very firmly established. They're very, very strong and have great control over the mind. So at this stage in life, the stage of, say, a young adult, the sensory apparatus has been highly developed in this one way. And so through the senses, the mind is always clutching at things, and it has cluttered itself up with all these aramana that it has snatched up. And so we have certain tendencies reoccurring constantly. One tendency is that the mind will snatch up an object and will be pleased with it, pleased or satisfied by that object. This will condition the reaction of the mind trying to rake in, to pull in, to get more and more
of that aramana, more of that sense experience. This is one kind of conditioning of the mind. It is called in Pali lopa or raka, greed or lust. It is this trying to rake in, to gather in, to get and pile up all these pleasing aramana. The second type of tendency which develops in the mind we can call tosa. Tosa is when the object, the aramana, is somehow unpleasing, displeasing, or unsatisfying. And so the mind will have the tendency to want to get rid of that, to knock it away, to get angry at it, to want to destroy it. And so we have what we can call tosa, ill will, or gota, anger. This is the second type of tendency which is conditioned in the mind. The third type of tendency is related to sense objects which do not have an immediate influence on the mind, meaning they neither please or displease the mind. For some reason the mind doesn't get caught up in either of these tendencies of liking or disliking. But the mind is so addicted, this one jita is so addicted to these tendencies of pulling in or knocking away, that it's very confused by these objects which neither please nor displease. The jita is knocked off balance and doesn't know what to do. So instead of trying to pull in or push away, it runs in circles. It runs in very confused circles around that sense experience. And this is called in Pali moha, delusion, confusion. So these are the three primary tendencies of conditioning which develop in the mind. These three kinds of conditioning are touched off by the sense objects, the aramana. And this develops and is strengthened as the human being grows from an infant to a young adult and older, and gets more set in these ways, gets more locked into these patterns of conditioning. If you're beginning to understand this, you'll see how dangerous this whole situation is, how the mind is enslaved to all this, and how it gets caught up more and more into this addiction to this illusion of an I, of a self. Because all this conditioning of the mind is always bringing up these thoughts of an I, the I who likes, the I who dislikes, or the I who is confused. And this I grows and grows until it creates enemies. This illusion of an I creates the illusion of enemies. And then the jita has gotten itself very much buried into not knowing or ignorance. So it's caught up in this process of ignorance. This ignorance, because the mind doesn't understand things the way they are, this not knowing or ignorance allows these tendencies to develop. Remember back with the infant's mind that is blank. It is blank, that means it is in a state of not knowing. And so this conditioning, these three types of conditioning that we just described, develop. And these we can call the kilesa, the defilements. These are dirty, impure activities of the mind. They arise because there is no poti. Poti is enlightenment wisdom. It is direct seeing into the true nature of things. When there is no poti, the kilesa develop.
because at the beginning of this whole mess, there was no poti available, and all this defiled conditioning arose. ที่นี่ก็มาถึงคำ ที่สำคัญที่สุดขอให้ท่านทั้งหลายจำไว้ในฐานะเป็นคำที่สำคัญที่สุดคือคำว่ายึดมั่นถือมั่น attachment เป็นคำสำคัญที่สุดที่เป็นตัวปัญหาเพราะ attachment มีในสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาคือเป็นหนักขึ้นมาจับฉวยสิ่งใดสิ่งนั้นจะเป็นของหนักที่เราจะเข้าใจผิดก็มีทางคือว่าท่านจะคิดว่าถ้ารักแล้วก็ attach ถ้าไม่รักก็เป็น detach ที่จริงไม่ใช่ทั้งรักและทั้งไม่รักก็เป็น attach ทั้งนั้นแหละเอากันอย่างนี้ดีกว่าว่าอย่างแรกโลภะต้องการจะ pull in โทสะต้องการจะ push out ทีนี้โมหะ run after with doubt ทั้งสามอย่างนี้เป็น attachment ทั้งนั้นเลยขอให้รู้ว่ามันเป็น attachment ที่ท่านเรียกว่า detachment นั่นก็คือ attachment ในความหมายที่ถูกต้องมัน attach สำหรับจะมา detach ฟังดูแล้วมันก็น่าหัวมันเข้าใจคำว่า attach ให้ถูกต้องเมื่อใดมีความอยากด้วยความโง่อยากต้องการด้วยกิเลสแล้วมันจะเกิด attachment ทั้งนั้นอยากได้อยากฆ่าอยากอะไรก็ตามถ้าเป็นความอยากด้วยความโง่มันจะมีความรู้สึกกันว่าฉันต้องการอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็น attachment หมดพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความทุกข์ทั้งปวงสรุปลงอยู่ที่ attachment ขอให้เข้าใจว่า attachment ที่ไม่เคยมีมันก็มีขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องของจิตดวงเดียวจิตเดิมจิตดวงเดียวนะมันเปลี่ยนมาตามลำดับมาเป็นกิเลสแล้วก็มาเป็นอุปาทานเป็นตัณหาเป็นอุปาทานจิตดวงเดียวนั่นแหละเปลี่ยนนะตามอารมณ์ที่เข้ามาแล้วก็ปรุงแต่งSo now we come to the point where we must discuss one very, very important word. In Pali, this word is upadana, clinging in grasping, or we can use the single word attachment. We'll discuss this word because you must be very, very careful to understand it properly. There is often much confusion about the proper meaning, the correct meaning of the word attachment. Many people think that love is a kind of attachment and then assume that to not love is detachment. To love is attachment and not love is detachment. This is a very common assumption, but it is incorrect. To detach is really just another form of attachment. It's a kind of negative attachment. Or we could say the mind attaches to something in order that it can detach. Because generally this detachment is just some kind of, is caught up in that pushing away. What most people think of as attachment is this pulling in, or is related to this pulling in, and detachment is some kind of pushing away. And so many people get some very confused ideas about Dhamma practice and think they must go around pushing things away. This is foolish and leads to just as many problems as attachment. Let's go back to these three kinds of conditioning of the mind we mentioned. There is the pulling in.
And this gives rise to the positive kind of attachment. And then there's the second kind, the pushing away, which conditions what many people call detachment, which is just some sort of negative attachment. And then for those that uncertain reaction to some objects that leads to confusion, to the running around in doubt regarding some sense experience. This leads to a confused kind of attachment wherein the citta is all stirred up and confused. So this is attachment, or grasping and clinging. Detachment is just a form of attachment. This attachment is essentially when the citta clings to something as I or mine. It has this egoistic identification with something which it wants to get or get rid of, or about which it is confused and uncertain. Attachment is the cause of dukkha. Dukkha can only arise when there is attachment. When there are any of these kinds of attachment, then the mind is conditioned in all sorts of different ways. Or we can say that these various kinds of defilement which we've described condition the mind in hundreds and thousands of different ways. The citta is turning all sorts of colors. And then the ignorant citta goes and attaches to all these different colors. I am red, I am blue, I am yellow. It attaches to this pulling in, pushing away, or confused running around in circles. First, these attachments or these defilements arise, and we can categorize them all as craving. The Buddha used the word tanha, and tanha conditions upadana, or attachment, this grasping at things as I or mine. Once attachment arises, it's inevitable that the mind will experience dukkha. Attachment inevitably causes dukkha. So through all this attachment, all this I and me and mine, dukkha is conditioned. So if you are interested in this problem of dukkha, then you will now see how absolutely important it is to have a correct understanding of what we mean by attachment. If you do not understand attachment properly, then you will not be in a position to deal with attachment, and therefore you will have very little success at dealing with the problem of dukkha. So please try to understand this word attachment or upadana correctly. นี่ท่านจะเห็นได้แล้วว่า จิตเดียวนั่นน่ะจิตเดียวนั่นน่ะมันทำทุกอย่างรับอารมณ์เข้ามาแล้วก็มีผัสสะมีคอนแทคมีเวทนามีฟีลิ่งมีเวทนาแล้วก็มีตัณหาเครวิ่งมันก็มีอุปาทานคือ attachment เมื่อมี attachment ก็หนักแบกของหนักก็เป็นทุกข์ ทีนี้ก็ดูให้ดีว่าโพธิ wisdom จะเกิดอย่างไรเพราะมีความทุกข์แก่จิตนี้จิตเดียวนี่มีความทุกข์จิตเดียวนี่ก็ทนไม่ได้ก็อยากจะพ้นทุกข์มันจึงคิดหาทางที่จะพ้นทุกข์ถ้ามันได้รับการศึกษาจากภายนอกก็ได้หรือจากภายในก็ได้
ว่า attachment นี่เป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์มันก็เริ่มมีโพธิเกิดขึ้นมาก่อนนี่มีแต่กิเลสแล้วก็เป็นทุกข์ความทุกข์นี่บีบคั้นให้เกิดความคิดต่อสู้ดิ้นรนแสวงหามันจึงค่อยเกิดโพธิคือความรู้ขึ้นมาอย่างถูกต้องว่านี่เป็นความทุกข์แม้แต่รู้ว่านี่เป็นความทุกข์นี่เป็นความทุกข์นี่ก็เป็นโพธิแล้วเดี๋ยวนี้กลัวแต่ว่าพวกเราเหล่านี้จะไม่รู้ว่ามันเป็นความทุกข์ไม่รู้ว่าความทุกข์คืออะไรไม่รู้สึกว่าความทุกข์คืออะไรอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ได้คิดจะดับทุกข์มันเพียงแต่รู้ว่านี่เป็นความทุกข์ก็เป็นโพธิแล้วมันศึกษาจนรู้ว่ามันเกิดมาจากอะไรเหตุของความทุกข์มันก็เป็นโพธิยิ่งขึ้นไปแล้วมันก็รู้ทำอย่างตรงกันข้ามจากเหตุให้เกิดทุกข์มันก็เป็นดับทุกข์ก็หาวิธีจนพบว่าทำอย่างนี้ก็จะดับทุกข์ก็เป็นอริยสัจสี่ขึ้นมาเป็นโพธิ แต่ว่าโดยมากไม่อาจจะเกิดความรู้อันนี้ได้ด้วยตนเองเขาไม่อาจจะเกิดความรู้นี้ได้ตนเองเว้นแต่พระพุทธเจ้าหรือบุคคลประเภทพระพุทธเจ้ามันอาจจะเกิดโพธิเนี่ยขึ้นมาในใจของท่านมันก็เป็นพระพุทธเจ้าคือรู้เองแต่พวกเราเนี่ยธรรมดานี่ต้องอาศัยได้ยินได้ฟังจากพระพุทธเจ้าหรือจากสาวกของพระพุทธเจ้าพูดจากันอยู่เรื่อยๆจนรู้อ้าวนี่เป็นความทุกข์นี่ไอ้ที่เราคิดว่าเป็นความไม่ทุกข์สนุกดี attachment ทั้งหลายไม่ใช่ความทุกข์เนี่ยเรามารู้ถูกต้องattachment ทั้งหลายเป็นความทุกข์นี่โพธิก็ตั้งต้นมันก็อยากจะดับทุกข์นั่นเป็นในโพธิอันแรกนี่มันก็ดูว่าความทุกข์เป็นอย่างไรดับทุกข์เป็นอย่างไรโพธิก็ค่อยมากขึ้นนี่ก็เหมือนกับว่าปลูกต้นไม้โพธิต้นไม้ชื่อต้นโพธิให้มันงอกเจริญขึ้นมาเหมือนท่านทั้งหลายจะมาศึกษาพุทธศาสนาเนี่ยก็ร้อยเข้าใจว่าจะสร้างโพธิในลักษณะ originate หรือ develop อะไรก็ตามมากขึ้นนี่เรากำลังจะปลูกต้นโพที่พูดว่าเราเนี่ยมันบ้ามันโง่พูดว่าเราเนี่ยมันก็จิตนั่นเองจิตเดียวกันนั่นเองมันเข็ดหลาบมันเป็น repentance เข็ดหลาบหมุนไปในทางตรงกันข้ามมันก็จิตเดียวนั่นแหละมันรู้สึกเป็นทุกข์จิตเดียวนั่นแหละมันอยากจะพ้นทุกข์จิตเดียวนั่นแหละมันแสวงหาว่าทำอย่างไรจะดับทุกข์และจิตเดียวกันนั่นแหละมันปฏิบัติธรรมะเพื่อจะดับทุกข์จนกว่าจิตเดียวกันนั่นแหละจะได้รู้พ้นทุกข์แล้วดับทุกข์แล้วเนี่ยมันจิตเดียวกันนั่นแหละตั้งแต่ต้นจนปลายนี่ขอให้มองเห็นในข้อนี้รู้ว่าไม่มีอะไรไม่มีนอกจากจิตสิ่งเดียวเท่านั้นแหละเราจึงจัดการกับจิตนี้ให้ถูกต้องดังนั้นการดับทุกข์ก็คือการพัฒนาจิตให้มันถูกต้องไม่มีเรื่องอื่นนอกจากเรื่องเดียวคือจิตขอให้เข้าใจความจริงรู้จักความจริงอันอย่างยิ่ง ultimate truth ในข้อนี้ให้ดีๆSo everything that's been talked about so far, you'll be beginning to see is just this one mind. Everything is just the one mind, functioning in this way or that way, conditioning in this way or that way. We're talking about nothing but the one mind. The one mind receives the aramana or snatches the aramana.And this conditions the vedana or feelings of liking, disliking, and uncertainty.
The Vedana conditions danha, or craving. Craving in the form of trying to pull in, trying to push away, or running around in confusion. Tanha conditions upadana, attachment, clutching and clinging at things as I or mine. It's the one mind that receives the sense object. The one mind feels liking and disliking. The one mind craves. The one mind attaches. And it is the one mind that must bear this heavy burden of dukkha. Once the one mind attaches, then it must accept the weight and burden of dukkha. It is inevitable. But you'll see that all of this is just the one mind. All these different things, all this conditioning is just the one mind. So this is how the one mind is transformed or is conditioned in the way of dukkha, in the way that ends in dukkha. As soon as the one mind gets caught up in attachment, it must bear the burden, it must suffer the penalty of dukkha. No one decides this. It's not a choice. It's just the inevitable result of this conditioning of the one mind. All this happens because of the absence of wisdom, because of avijja, ignorance or stupidity. Because the mind is foolish, because this one mind doesn't understand the way things operate, it gets caught up in this process of conditioning and suffers dukkha. But there's a way out. The way out is the path of poti, of enlightenment wisdom, of seeing things as they really are. This is the path of poti. Poti is just that same one mind. It's just the single mind. As the mind experiences dukkha over and over again, as the mind attaches and then is burnt, attaches and is penalized, attaches and suffers, as this dukkha happens over and over again, the mind, the one mind, begins to be aware of this problem of dukkha. The one mind begins to see this dukkha as it really is, and sees how onerous, how disgusting, how useless it is. And in this way there begins to arise wisdom. The wisdom that there is this problem which we call dukkha. This is the beginning of wisdom. This is the beginning of the path of poti. The experience of dukkha begins to condition the wisdom that sees this dukkha. Once the one mind begins to develop this wisdom that there is the problem of dukkha, then the one mind begins to examine the problem and look for its cause. How does this dukkha arise? What conditions this dukkha? And in this way wisdom grows. The path of poti develops even further into trying to understand the cause of the problem. And then as the one mind examines the cause, it will realize that there is the possibility of being free of this problem. There is the problem and its opposite. The opposite is the end, the solution to that problem. So wisdom develops even further. This one mind develops further to the point that it understands that there is a possibility of ending dukkha. And then understanding that there is a cause to dukkha, it realizes there must be a cause
for the end of dukkha. And so the one mind explores and experiments until it finds a way to eliminate dukkha. So this is how the one mind, the same one mind that experienced all those feelings and attachments and craving and dukkha, how this same mind then develops in wisdom. The experience of dukkha begins to cause the arising of wisdom. Wisdom develops into understanding the cause of dukkha. The same one mind is beginning to understand this cause, begins to see that there is an end to dukkha, and then learns the way of living, the way of practice that eliminates dukkha. It's the same one mind that experiences all these different things, the same one mind that performs all these different activities and displays these very, very many symptoms. It's the one mind, either in dukkha or in poti, in wisdom. Through understanding these various workings of the one mind, then you will begin to see the importance of understanding how all these things work and how this knowledge can liberate you. Generally, the human mind remains caught up in the same old patterns of conditioning which we discussed earlier, those of pulling in, pushing away, and circling round in confusion. The ordinary human mind is generally not capable of breaking out of this cycle alone. But somehow it is within the nature of the evolution of the human mind that there arise beings who we call the Buddha, or we call Buddhas, beings of the type or nature of a Buddha. A Buddha has a mind that is able to develop in the path of wisdom or poti on its own. The Buddha's mind evolves onto this very, very high level to the point where it fully realizes these four truths. It has, the Buddha's mind penetrates fully into the truths of dukkha, the cause of dukkha, the end of dukkha, and the way of living that leads to the end of dukkha. And then a Buddha can teach this knowledge, and other minds can begin to receive this explanation from the Buddha, either directly from the Buddha, from a Buddha, or indirectly through a disciple, someone else who has heard the teaching and been able to understand it well enough to pass it on. And so the ordinary sentient being, the mind, the one mind of an ordinary being, can receive this information and begin to process it. And if the mind is able to begin to understand this information correctly, if it hears it often enough, if it is able to think about it clearly enough, and somehow begin to take the first step of experimenting and seeing if this knowledge is actually true, then that knowledge can be the seeds of liberation for that mind. And so we can talk about the Buddha planting the seeds of poti, of wisdom. We can talk about what we're doing here as we are planting the seeds of poti. Right now, we are planting the seeds of wisdom. But actually, if we use the word we, we're talking quite stupidly. To say we are planting the seeds of wisdom is incorrect and foolish. What's happening is it's just the one mind
The one mind is planting the seeds of wisdom. The one mind is growing in the understanding of dukkha, the cause of dukkha, the end of dukkha, and the path that leads to the end of dukkha. There's no we. There's just the one mind developing on the path of poti. เท่าที่พูดมานี่ท่านทั้งหลายก็จะมองเห็นได้เองว่าเรากำลังพูดกันถึงเรื่องความจริงสูงสุดของจิตดวงเดียว Ultimate truth of the one mind ไม่มีอะไรมากกว่านั้น จิตดวงเดียวแล้วก็มากลายเป็นจิตที่มีกิเลสมีกิเลสมีความทุกข์มากเข้ามันสอนในตัวมันเองจนเปลี่ยนเป็นจิตที่ค่อยๆมีโพธิมันก็หมดปัญหาจิตดวงเดียวนี่แหละถูกปรุงแต่งในแวดล้อมโดยอารมณ์เนี่ยมันเป็นกิเลสแล้วความทุกข์เกิดขึ้นก็ทรมานความทุกข์มันก็เปลี่ยนเป็นโพธิค่อยๆเปลี่ยนเป็นโพธิดังนั้นผู้ที่เขาพูดความจริงจริงๆเขาก็พูดว่ากิเลสกับโพธิเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันแต่เราจะเห็นตรงกันข้ามถ้าเราพูดอย่างไม่มีตัวตนไม่มีเอาประโยชน์ทางวัตถุมาเป็นหลักแล้วเราก็จะพูดได้ว่ากิเลสกับโพธิเป็นสิ่งเดียวกันกิเลสก็เป็นnewly produced new product ไอ้โพธิก็เป็น newly product by the mind เนี่ยกิเลสกับโพธิเป็นสิ่งเดียวกันแต่เราไม่อยากจะพูดเดี๋ยวเด็กๆจะเข้าใจผิดแล้วก็จะหาว่าบ้าเลยแต่ถ้าท่านมองเห็นความจริงด้วยตนเองนี่แล้วท่านจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของจิตดวงเดียวกันไม่ว่าจะเป็นกิเลสหรือเป็นโพธิท่านมองเห็นว่ามันเป็นconditionedสิ่งด้วยกันกิเลสกับโพธิก็เลยกลายเป็นสิ่งเดียวกันแต่ถ้าใครพูดอย่างนี้ก็ถูกด่าที่อาตมาพูดอย่างนี้ก็ไม่พ้นที่จะถูกด่าแต่ว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้แหละเราจึงเห็นได้ว่าทั้งหมดเป็นสัจธรรมของจิตดวงเดียวSo you see that everything that's been said today has to do with the ultimate truth of the one mind. This is all we're talking about, the ultimate truth of the one mind. The one mind receives the sense objects, reacts to them in forms of liking and disliking. Then there arises the defilements of greed or anger or confusion. This causes attachment. The one mind attaches, and then the one mind is burdened with this problem of dukkha, this burden which weighs down and causes and makes life difficult to live. This is just the one mind and the conditioning of the one mind. But if we truly begin to understand the truth of the one mind, we see how this dukkha itself begins to condition poti or wisdom. And then so the mind begins to develop in wisdom. The one mind grows in wisdom. This is all the workings of the one mind. It's just one mind. Now most people will see this thing that we would call defilement, or in Pali, kilesa, which is the trying to pull in the greed, the pushing away, the anger, and the delusion and confusion.
these defilements are seen as opposed to what we call wisdom, or to poeti. But those who really understand the mind will see that the defilements, greed, anger, and confusion, are the one mind. And will see that wisdom, poeti, the knowledge and understanding of the way things truly are, this is also the one mind. If you understand this, then you see that the defilements and wisdom are the same thing, just the one mind. The defilements and wisdom are the one thing. Now listen carefully and understand this properly. Sometimes there are people with very childish understandings of things who listen incompletely and go away with half-baked ideas. Or they start saying, oh, what this guy up there is crazy. He doesn't know what he's talking about. But if you're really interested in the way the mind works, then you'll see that defilement and enlightenment is the same thing. The way things are in this world, if somebody says this, they're criticized. As soon as somebody says such a deep truth as defilement and enlightenment are the same thing, then they're criticized from all around. There are all sorts of people ready to jump on this kind of statement. And so in the past, when we have said things like this, we are criticized. But we don't care about the criticisms. We're concerned with truth. And the truth is that there's just the one mind. Defilement and enlightenment are the same thing. The one mind. So this is why we've been talking about this ultimate truth of the one mind. ท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจได้ด้วยตนเองว่า the one mind กับ the same mind มันคงไม่เหมือนกันแท้ มันมีอะไรแตกต่างกันอยู่บ้างที่จริงที่เราพูดนี่หมายถึง the same mind มากกว่า the one mind แต่ว่าถ้า the same mind มันก็คือ the one mind นั่นเอง กิเลสมันก็เป็นproduct เป็นผลิตผลของ the mind โพธิมันก็เป็นผลิตผลของ the same mind กิเลสก็เป็นตถาตาโพธิก็เป็นตถาตากิเลสก็เป็น conditioning โพธิก็เป็นconditioning เป็นสิ่งที่มีการปรุงแต่งเหมือนกันเป็น conditioning ด้วยกันทั้งนั้นนี่เราจึงกล้าพูดว่าเป็นสิ่งเดียวกันแต่ระวังให้ดี พูดอย่างนี้คนทั่วไปจะไม่เชื่อแล้วก็จะหาว่าพูดผิดนี่ก็เพื่อว่าไม่ attachment แม้ในกิเลสไม่ attachment แม้ในโพธิมันจึงจะ void mind non-attached mind เราต้องการจะตรงไปยัง non-attached mind เป็นสิ่งสำคัญเป็นจุดสำคัญเราไม่พูดว่า detach attach แต่เราจะไม่ใช้คำว่า detach มันผิด detach มันคือ attach ชนิดหนึ่งแต่เราจะใช้คำว่า non-attached mind as a final goal. You may understand that the words the one mind and the words the same mind are somewhat different. But really the same mind is just that one mind. So what we're talking about here is the one mind. When we say that defilement and enlightenment are the same thing,
Defilement is just a product of the mind, and enlightenment is just a product of that same mind. Defilement is nothing but a conditioning of the mind, and wisdom is just a conditioning of the mind. These are just things that arise out of the one mind. Both defilement and wisdom are just products of the one mind. They're just sankhara, conditioned things. Both defilement is a conditioned thing, and wisdom is a conditioned thing. And so we say they're the same thing, arising out of the one mind. And we have to be careful when we talk in this way, and you will as well. If you go and talk about this to somebody out on the street who doesn't have any understanding of the workings of the mind, they'll accuse you of speaking incorrectly, or they'll say you don't know what you're talking about, or they may even go so far as to say you're crazy. But what we're talking about here, what is being talked about, is the one mind, and the developing of the mind to a state of non-attachment. We're talking about such a refined state of non-attachment that there is no attachment to even defilement, nor is there any attachment to wisdom. There is no attachment whatsoever, and we call this the non-attached mind. Remember, we're not saying the detached mind, because detachment is just another kind of attachment. But non-attachment, the non-attached mind, this is the final goal of Buddhism. This is the most profound truth of the one mind, the non-attached mind, the mind that is not caught up in any concepts or feelings of I or mine. This is the ultimate truth of the one mind.ทีนี้เราก็จะดูกันอย่างทีเดียวทั้งหมดนะ Bird Eye View Panoramic View ทีเดียวทั้งหมดเราก็จะมีคำพูดว่าจากว่างมาสู่วุ่นจากวุ่นก็ไปสู่ว่างจบเรื่องจบแล้วจากว่างมาสู่วุ่นคือไม่ว่างแล้วก็จากไม่ว่างไปสู่ว่างแล้วเรื่องมันก็จบเรื่องนี้เท่านี้เลยหน้าหัวเราจะมองดูกันว่าสัตว์ที่อยู่ในคันเอมบรอยหรือฟิตตัสอะไรก็ตามจิตมันไม่มี attachment เพราะมันคิดไม่ได้มันคิดไม่ได้มันก็มี attach ไม่ได้มันก็เป็นจิตว่างจิตของฟิตตัสหรือแม้แต่ว่าเด็กเกิดมาเดี๋ยวนี้เพิ่งเกิดมาเดี๋ยวนี้มันก็ยังว่างที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของมันปล่อยอารมณ์เข้ามาจิตนี่กลายเป็นจิตวุ่นคือไม่ว่างอย่างยิ่งไม่ว่างอย่างยิ่งจนเกิดมีตัวตนของตน I and my I and me and my นี่ไม่ว่างอย่างยิ่งแล้วก็ลำบากด้วยความทุกข์อย่างยิ่งแล้วมันก็เกิดความรู้ว่านี่เป็นทุกข์มันก็ศึกษามันก็ปฏิบัติจนไม่วุ่นจนไม่ให้วุ่นไม่วุ่นแล้วมันก็กลับไปสู่ว่างแต่ว่าไอ้ว่างทีแรกกับว่างทีหลังนี่ต่างกันมาก
ไอ้ว่างทีแรกนั่นน่ะมันยังวุ่นได้คือมันยังไม่มีวิชาไม่มีปัญญาไม่มีความรู้ไม่มีโพธิมันจึงว่างชนิดที่วุ่นได้ที่เรามาศึกษาปฏิบัติธรรมวิปัสสนาอย่างที่กำลังศึกษานี่จะจัดการเสียใหม่กับจิตทำให้จิตมีความว่างอันติเมตเด็ดขาดกลับวุ่นอีกไม่ได้ว่างทีแรกนั่นมันอยู่ในสภาพที่มันเปลี่ยนเป็นวุ่นได้แล้วมันก็ได้วุ่นแล้วก็ได้รับการศึกษาในชีวิตเองจนเกลียดจนทำให้ว่างไอ้ว่างที่นี้มันเป็นว่างอย่างพระอรหันต์ไอ้ว่างที่แรกนะมันว่างอย่างของไอ้เอมบรอยหรือฟีตัสเด็กในครรภ์มันก็ว่างไอ้ว่างอย่างนั้นมันยังไม่แข็งแรงยังไม่ทนทานมันเปลี่ยนได้จิตนี่ถูกอบรมชนิดให้มันว่างเด็ดขาดไม่อาจจะวุ่นได้อีกต่อไปนี่เป็นความว่างที่แท้จริงแต่มันก็มีความหมายอย่างเดียวกันน่ะว่างคือไม่มี attachment ไม่มีความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนว่าของตนว่างอย่างเด็กทารกในครรภ์นั้นว่างอย่างหนึ่งว่างอย่างจิตพระอรหันต์นั้นว่างอย่างหนึ่งจึงพูดได้สั้นๆว่าจากว่างมาสู่วุ่นจากวุ่นก็ไปสู่ว่างก็คือจากว่างสู่ว่างพวกเซนเขามักจะพูดซึ่งที่จริงก็ไม่ค่อยจะถูกต้องนักแต่มันก็ถูกต้องเหมือนกันเขาว่าเราจะค้นหาไอ้หน้าตาดั้งเดิม pristine face หน้าตาดั้งเดิมของเราคือเมื่อยังเป็นทารกอยู่ในครรภ์หน้าตาดั้งเดิมของเราเดี๋ยวนี้เราเป็นหน้าตาใหม่มีกิเลสแล้วเราก็จะค้นให้พบหน้าตาดั้งเดิมของเราคือหน้าตาที่ไม่มีกิเลสก็คือว่างแต่ว่ามันก็ต่างกันมากไอ้ว่างทีหลังนี่มันกลับวุ่นไม่ได้อีกไอ้ว่างทีแรกมันยังวุ่นได้นั่นก็ให้เรามีภาวนามีสมาธิมีปัญญามีสมถะมีวิปัสสนา develop the mind training the mind จนจิตนี่ว่างชนิดที่วุ่นไม่ได้อีกต่อไปนี่คือผลของวิปัสสนาอันแท้จริงเขาจำเป็นคำสั้นๆว่าจากว่างสู่ว่างจากว่างมาสู่วุ่นจากวุ่นมาสู่ว่างเกิดมาจากว่างแล้วกลับไปสู่ว่างแต่ว่างเด็ดขาดไม่วุ่นอีกต่อไป So this is simply a matter of the one mind. Defilement is the one mind. Wisdom is the one mind. Defilement is void, and wisdom is void, because the one mind is void. It is empty of any self or soul, empty of I and mind. Defilement is simply tathata, suchness, the state of being thus. Wisdom is simply tathata, suchness, the state of being such. The one mind is void, is tathata. We'd like to give you a bird's eye view of this entire process from the very beginning to the end. We'll take an overview of the whole thing so that you'll understand what it all involves.
we can summarize this as saying, from void to busy, and from busy to void. In Thai, it's very nice. It's from Wang to Wun, and from Wun to Wang, from void to busy, and then from busy to void. The one mind, from void to busy, and then from busy to void. Remember the infant, remember the embryo in the mother's uterus, the fetus in the womb. The mind of that fetus is Wang, is void. In that mind there are no thoughts or feelings of I or mine. This is the void. But then through the functioning of the sensory apparatus, then there is conditioned defilement. Defilement conditions attachment. And then there is dukkha. So the one mind goes from the state of void to the state of dukkha, of the mind that is busy, agitated, confused. This is Wun, the mind that is busy and complicated and stirred up. The one mind goes from void to busy. But this state of busyness is dukkha. And then the mind begins to learn and grow in poti, in enlightenment wisdom. And this poti develops further and further. And so the one mind moves from the state of busyness, of busy, to the development of wisdom, moves to the state of void. And so we've got this process from void to busy, from busy to void. Or the one mind goes from void to void. Now be careful about these two kinds of void. In the Zen tradition, they talk about discovering the original face. Discovering the original face is talking about that void mind before the starting of all the conditioning. This is true, but in a way it's not completely true. Because if we talk about discovering the original face, that voidness of the original face of the mind before all the conditioning and dukkha and attachment started, that void is not the same as the final void. This first kind of void, the mind of an infant, that void is a void that can be conditioned. It's the void that can turn into busyness. That's one kind of void. But this other void is a void that is void forever. It is a voidness that is always empty of I and mine. It can no longer, this voidness will never get caught up in the conditioning, and no dukkha will befall the mind that has realized this final void. So we go from one kind of void, the void of the infant's mind, or the fetus's mind, to the void of the enlightened being. Both kinds of void are absent and empty
of any thoughts or feelings of I and mine. But the first kind of void can get caught up in the conditioning and caught up in attachment in dukkha. But the latter kind of void, the final void of the enlightened being, of the enlightened citta, is the kind of void that will never be conditioned again, that cannot attach or detach ever again, and is completely free of dukkha. The one mind goes from void to busy, from busy to void, or we can just say from void to void, from emptiness of I and mind to complete and permanent emptiness of I and mind. This is the ultimate truth of the one mind. ทีนี้ก็มีความจริง ที่ลึกลงไปกว่านั้นอีกฟังให้ดีๆที่ว่าทั้งว่างและไม่ว่างก็คือว่างนั่นเอง void หรือ busyness ก็คือ void แล้วมันจะ void หมดนี่ฟังให้ดีๆมันจะ confuse จิตตะเองก็ void of self not self จิต the mind ก็ void ทีนี้กิเลสของจิตก็ not self void of self โพธิก็ void of self not self ไม่มีอัตตาแล้วก็มา void นิพพานนะสูงสุดก็ void not self no self not self all the time not self no self then all thing void ทุกอย่างคือ void of self เนี่ย void อันสุดท้าย void สูงสุด void ที่มีความหมายลึก void of self แต่ถ้ายังเป็น void หรือ busy หรือ void อย่างนี้มันก็ยังเป็น relative truth ultimate truth มันก็คือ void ทั้งหมดมันไม่มีอัตตาไม่มี self เราไม่ควรจะเรียกว่า self ไม่ควรจะเรียกว่า soul ถ้าเห็นความจริงข้อนี้คือความเห็นจริงสูงสุดเห็น suchness เป็นตถาคตตถาคตะแปลว่าถึงซึ่งเช็ด suchness เป็นพระอรหันต์คือเห็น void เห็น suchness of all things นั่นคือเป็นพระอรหันต์คือเห็นทุกอย่าง void ดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งกิเลสโพธินิพพานอะไรออก void จนกระทั่งพูดว่าพุทธธรรมะสังฆะก็ void นี่ต้องเข้าใจดีๆถ้าไม่เข้าใจไม่ดีจะผิดและจะให้โทษมันเป็นความจริงที่ลึกมากเกินไปว่าทุกอย่างว่างจากตัวตนนับตั้งแต่พุทธธรรมะสังฆะลงมาถึงศีลสมาธิปัญญาวิปัสสนาผลของวิปัสสนามรรคผลนิพพานอะไรก็ล้วนแต่ไม่ใช่ตัวตนว่างจากตัวตนเป็นความจริงที่ลึกซึ้งมากเข้าใจผิดแล้วอันตรายที่สุดกลายเป็นความเข้าใจผิดและอันตรายก็ได้นั้นระวังให้ดีๆศึกษาเรื่อง void นี่ให้ดีๆให้ถูกต้องมัน void of self หรือ void of อะไรกันแน่ถ้าพูดอย่างลึกก็ void ทั้งหมดไม่มีอะไรไม่ void แต่ถ้าพูดอย่างธรรมดาชาวบ้านก็ void และไม่ void ที่กลับบอกว่า void ก็ void ไม่ void ก็ void นี่ขอให้เข้าใจให้เป็นหลักที่สับสนไม่ได้ So from void to busy, from busy to void, or we can just say from void to void. To get from void to void involves a training of the one mind. The one mind must be trained and developed. We describe this
we described this training yesterday. Through samadhi, concentration, and panya, wisdom, the mind is developed from void to void. Or we can use the words samatha, tranquility, and vipassana, insight, which mean basically the same thing as concentration and wisdom. Through tranquility and insight, the mind is trained. The mind is developed from void to void. We talked about this quite a bit yesterday. Now I'd like to, what we've just said is a deep truth, but we're going to hit you with something even more profound than that. There is something to talk about from void to busy, and from busy to void, is still speaking what is relative truth. So listen very, very carefully. Give the following words your undivided attention so that you do not confuse them. Don't make a mess of this very profound truth, which we're going to tell you. When we say void and busy, or void and not void, people generally see these as opposites. We want to tell you that void and not void are void. Void and not void are void. This first voidness is void, and not void is void. Void is empty of any I or mine, any self or soul. And what we call not void or busy is also empty of any I or mine. There is nothing in that busyness that you can call a self or a soul. Void is void, and not void is void. Void and not void are void. This is a very profound truth. This is ultimate truth. This is as deep as you can go. Void is void, and not void is void. In all these things we've been talking about today, the infant's mind is empty of any I or mine, any self or soul. There's nothing in there that can be called a self or a soul. And as the feelings arise and the defilements, these defilements are all void. The one mind is void, whether it is void or busy. Sometimes we say the one mind is void, sometimes we say it is busy. But in the deepest reality, it is always void. There is never anything about the one mind which is a self or a soul. The defilements are void. Attachment is void. Even this attaching to things as I and mine is empty of any self or soul, any atta or atman. Dukkha, suffering, unsatisfactoriness is void. Wisdom is void. And the void is void. The voidness of the fetus and the voidness of the enlightened being are void, are empty of I and mine. There is nothing in there that is a self, a soul, an atta, or an atman. The one mind is void. It's always void. There is nothing but the void mind. This is the ultimate truth. Everything that we talk about in Buddhism is void. When we talk about the Buddha, the Dhamma, and the Sangha, they're all void. The Buddha is void.
the Dhamma is void, the Sangha is void. There's nothing about these triple gems which are self or soul. When we talk about samadhi, concentration, it is void. Wisdom is void. Tranquility is void. Insight is void. Morality is void. All this training of the one mind, this development of the one mind is void. The one mind is essentially void. Whether it is void or busy, it is void. I hope you've been listening carefully and that you don't confuse this. Because if you confuse this point and don't understand it properly, you can cause yourself problems. So understand what you are being told in the correct way, and then you will be able to use this knowledge to realize voidness. The mind, when a mind realizes this essential voidness of everything, we say that is Tathagata. The being who is known as the Buddha referred to himself as the Tathagata, which means one who has entered into the void, one who has attained or realized the void. The one mind can be Tathagata, can realize the void, the utter emptiness of self or soul. This is the state of being such. This is the state of being thus. The void is thus. It is this state of being just that. This is Datada, and Tathagata is the mind that has realized the Datada of the void. Please understand this. Everything from defilement through wisdom, from void to busy, and from busy to void, all of it is purely void. สรุปความว่าทุกสิ่งหรือทั้งหมดน่ะมันว่างคือว่างจากอัตตาไอ้สิ่งทุกสิ่งเราแบ่งได้เป็นว่าสังขารหรือวิสังขารคือสิ่งปรุงแต่งหรือสิ่งไม่ปรุงแต่งไม่มีการปรุงแต่ง conditioned thing or non conditioned thing เนี่ยทั้งสองเนี่ยก็คือ void จะเป็นฝ่าย material หรือ immaterial มันก็ void คือไม่มีอะไรที่ไม่ void จากอัตตาแม้ตัวธรรมะเองสัจจะเอง the truth เอง the law of truth หรืออะไรก็ตามมันก็ void เพื่อไม่ attach สิ่งใดว่าเป็น self void of self void of self ในทางฝ่ายวัตถุฝ่าย materializing ถ้าท่านลืมตาเห็นสิ่งเหล่านี้ทุกสิ่งในตัวท่านนอกตัวท่านmaterializing เหล่านี้มันก็ void ที่นั่นเป็นเรื่องฝ่ายจิตซึ่งไม่ใช่ material เป็น incorporeality นะมันก็ตรงกันข้ามกับ material มันก็ void ตัวจิตเองก็ void การกระทำของจิตผลของการกระทำของจิตมันก็ void เราจึงมี void ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ฝุ่นเม็ดหนึ่ง particle of dust เป็นถึงนิพพานะก็ void นี่มันจึงเป็น religion of void teaching of void of self ขอให้เข้าใจเป็นการล่วงหน้าว่าอย่างนี้ว่าเราเรียนรู้ความจริงเรื่อง void
ถ้าจิตมันโง่มันก็ไม่ไหวถ้าจิตมันฉลาดมันก็ไหวเพราะมันขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวคือจิตนะ The same mind จิตเดียวกันนั่นแหละมันจะเห็นเป็นไม่ไหวมันจะเห็นเป็นไหวแล้วมันจะมีทุกข์มันจะไม่มีทุกข์มันก็เป็น the same mind จิตเดียวกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องมีแต่จิตสิ่งเดียวเท่านั้นนะที่เป็นตัวเรื่องเป็นใจความของเรื่องหรือเป็นในคำแวดล้อมประกอบของเรื่องศึกษาเรื่องจิตให้ถูกต้องเราไม่อาจจะเรียกว่า psychology พุทธศาสนาเพราะว่า psychology นี่มันมีความหมายไม่ดีซะแล้วมันเป็นการแสวงหาประโยชน์ทางวัตถุซะแล้ว psychology อย่างดีก็จะเรียกว่า spiritual psychology อย่างนี้ก็พอจะไปได้แต่เราก็หมายถึงจิตสิ่งเดียวที่เราต้องรู้ต้องเข้าใจเราคือใครก็คือจิตเองเนี่ยบ้าที่สุดเห็นไหมแต่ไม่บ้าที่สุดในการที่จะพูดว่าตัวเองพึ่งตัวเองจิตเดียวกันนั่นแหละก่อปัญหาขึ้นมาและจิตเดียวกันนั่นแหละจะต้องแก้ปัญหาให้ได้นี่ความหมายของพุทธศาสนาว่าตนเองพึ่งตนเองคือจิตเองมือพึ่งจิตเองเพราะว่าตนมันไม่มีเพราะมันเอาจิตเป็นตนจิตมันโง่เอาตัวเองเป็นตนนั้นเราจึงต้องพูดว่าจิตนั่นแหละช่วยจิตเองถ้าพูดอย่าง common word ชาวบ้านพูดกันว่าตนนั่นแหละช่วยตนเองพึ่งตนเองแล้วจิตนั่นแหละช่วยจิตเองจิตนั่นแหละทุกข์จิตนั่นแหละต้องการจะดับทุกข์จิตนั่นแหละดับทุกข์จิตนั่นแหละได้รับผลเสวยผลของการดับทุกข์สรุปความว่ามีแต่จิตสิ่งเดียวและจิตเดียวกันนั่นแหละเป็นทั้งหมดของเรื่องทั้งหลายทั้งปวงจำไม่ได้ So everything is void. Even the highest thing in Buddhism, which is Nibbana, is void. Everything is void. The things which are conditioned, the sankhara, and things which are not conditioned, which are visankhara. Whether things are conditioned or not conditioned, they are all void. Ignorance is void. Enlightenment is void. Everything is empty of self and soul. You cannot find anything that can legitimately be called a self or a soul. There is nothing which can be attached to. It is all just void. มากไปจำไม่ได้ ก็ทุกอย่างว่อยที่ท่าน condition or non condition ว่อยครับมีแต่เรื่องของจิตสิ่งเดียวไม่มีเรื่องของคนอื่นแม้เราจะพูดว่าตนมันหมายถึงจิตครับตนหมายถึงจิตไม่มีตนที่แท้จริงSo it's all void. It's all a matter of this one mind, the same mind. The same mind gets caught up in defilement. The same mind realizes voidness. That mind is essentially void, is always void. That defilement is void and that enlightenment is void. So we talk about we must do this, we must do that. We must do this practice, we must realize the void. But really talking like this is still stupid. It's still talking about we and I, and is still caught up in attachment. To speak properly, we have to say that we is the one mind. We is that same mind. It is the mind which must be trained. The mind must train itself. The mind must develop. The mind must realize voidness.
It is that mind that is stupid, that is foolish, that is caught up in ignorance and attaches and brings down dukkha upon it. It is the same mind which develops and trains and realizes voidness, realizes nibbana. It's the same mind, and it is all essentially void. So sometimes we may use the word we to help for people who have never heard this kind of talk. But to use the word we is still to not understand. It is best to say the one mind, the same mind, trains and realizes voidness. Because that same mind is void, always. It is eternally void. Even the illusion of not void, the illusion of attachment, all of that is still void. The one mind is always void. And so we have to be careful about saying we. But those of you who have heard this saying, self is the refuge of self, may wonder, is this true? It is true. Self is the refuge of self. This means that the one mind must depend upon the one mind. The one mind cannot go and depend on anything else. The one mind must depend on the one mind. It is the one mind that gets caught up in attachment in dukkha. It is the one mind that begins to understand that dukkha, understand the cause of dukkha, the end of dukkha, and the way of living to realize the end of dukkha, to realize the void. It's the same mind, and that same mind must find its refuge in the same mind. There is no other refuge. So to say the self is the refuge of self, that self is void. Both selves are void. It's just a way of talking. There is no reality of any self or soul or I or mine, because it is merely just the one mind. The one mind takes refuge in the one mind. ที่นี่ก็จะเพื่อประกันความฟั่นเฟือปนกันยุ่งเราก็มาแยกดูว่ามันมีความหมายอย่างไรบ้างถ้าเรายังจะพูดว่าตัวตนตัวฉันหรือเราอยู่เราก็จะต้องแยกออกไปว่าเป็นตัวตนตามความรู้สึกของเราคือกิเลสตัวตนตามความรู้สึกของเราที่ยังโง่อยู่มันก็มีตัวตนชนิดหนึ่งตามที่เรามีกันอยู่ว่าตัวตนของเราเช่นเด็กมันเตะเก้าอี้นั่นคือตัวตนตามที่เป็นจริงคืออะไรคือมันไม่มีตัวตนมันแต่ product ของจิตโง่ก็ producer ตัวตนขึ้นมานี่ตัวตนตามที่เป็นจริงนะมันไม่มีมันเป็นเพียงกิจผลของจิตโง่ทีนี้ตัวตนที่สามเราจะมีตัวตนชนิดไหนจึงจะดับทุกข์ของเราได้เรามีตัวตนที่ถูกต้องความเข้าใจในตัวตนที่ถูกต้องเป็นตัวตนที่ใช้ดับทุกข์ได้แก่ตนเองเป็นสามอย่างตัวตนตามที่เรารู้สึกอยู่ด้วยจิตโง่และตัวตนตามที่มันเป็นจริงๆของ ultimate truth คือมันไม่ใช่มีตัวตนแต่มันคิดว่ามีตัวตนแล้วมันก็ตัวตนชนิดไหนเข้าใจถูกต้องแล้วมันจะดับทุกข์ได้จะช่วยตนเองได้ discriminate ให้มันเป็นสามอย่างแล้วเลือกเอาที่มันจะดับทุกข์ได้ตัวตนสามตนครับ So you've heard this word, the self, over and over again.
and we keep saying that there is no self. We keep talking about anatta. But then you hear something like, the self is the refuge of self. To help you understand what we're talking about, we'll point out 3 different kinds of self. When we use the word self, it can have 3 different meanings. So we'll go through these 3 meanings of self or of soul, so you can see exactly what we're talking about. The first kind of self is the ignorant feeling that arises in the mind. It is the ignorant illusion that there is some kind of permanent entity, some kind of eternal person or soul or atta or atman. This ignorant feeling in the mind is the first kind of self. The second kind of self is the real self, the genuine true self, which is that there is no self. The second kind of self is the realization that there is no reality to this word, the self. The word, the self, does not point to anything that actually exists. This is the second meaning, the real meaning of self. The third meaning of self is the kind of self that can be used to eliminate dukkha. When we talk about self as the refuge of self, we're talking about this third kind of self which can be used, which can train and develop along the path of poti, along the path of enlightenment wisdom. This is the kind of self that can be used and trained for the elimination of dukkha, for the elimination of the self, for the realization of the fundamental reality of voidness. So these are the 3 kinds of self. We mention them so that you can separate them and distinguish between them, so that you will not be confused. The first self is that of the illusion within the mind. The second is the reality that there is no such thing as a self or soul, atta or atman. The third self is that self which can be developed and trained to realize the ultimate state of voidness, the end of dukkha. ความรู้ทั้งหมดนี้เราอาจจะเรียกว่า psychology ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นการรู้จักใช้จิตให้เป็นประโยชน์วิชาความรู้ที่จะใช้จิตให้เป็นประโยชน์ทำจิตให้เป็นประโยชน์แล้วก็เรียกว่า psychology ได้แต่ว่าคำว่า psychology นี่มันมีความหมายผิดซะแล้วมันเป็นการหาประโยชน์ทางวัตถุนั้นขอให้เราเติมคำว่า Buddhist psychology หรือว่า spiritual psychology เนี่ยจะปลอดภัยขอให้ใช้คำว่า Buddhist psychology สำหรับเรื่องจิตอย่างที่เรากล่าวกันมาทั้งหมดนี้ Everything that we've talked about is about the mind. And so in a way we could call it psychology, the study of the mind. It would not be really wrong to call this psychology, but what has happened these days is what is commonly called psychology has been completely possessed by materialism. What is called psychology is always being used for material interests. It's being used in advertising, helping corporations make money, and to win friends and influence people, and for reasons of sex and other materialistic endeavors. This is the state of what is normally called psychology. So we really don't want to call this psychology. So we'll add a word and call it Buddhist psychology or spiritual psychology
to differentiate between the kind of psychology which is caught up in materialism and greed. So this is Buddhist psychology, the workings and understanding of the truth of the one mind. พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าใครรู้ว่าจิตทีแรกว้อยแล้วก็ไม่ว้อยเพราะกิเลสแล้วก็ทำให้ว้อยได้เพราะกำจัดกิเลสออกไปถ้าใครมีความรู้อย่างนี้คนนั้นสามารถที่จะปฏิบัติจิตตภาวนาสามารถจะ develop the mind ถ้าเขาไม่รู้อย่างนี้คนนั้นไม่สามารถ impossible ที่เขาจะเป็นบุคคล develop the mind ต้องรู้ความจริงเรื่องนี้เราจึงจะเป็นผู้สามารถ develop the mind ที่เรากำลังจะทำอยู่ทำสมาธิทำวิปัสสนาขอให้รู้ความจริงเรื่องนี้เราจึงจะเป็นผู้สามารถปฏิบัติจิตตภาวนา The Buddha said that if someone understands the truth that the mind is void and then it is conditioned by defilement and then becomes void again. The Buddha said if someone understands this transformation from void to defilement to void, if this is understood, then it is possible for that person, that mind, to practice mental development, or what is commonly called meditation, or some people use the word vipassana meditation. But if one does not understand this truth of how the mind works, if one does not understand that it is the one mind that changes from void to defilement to void, if this is not understood, there can be no mental development. There can be no citta bhavana. That means it is impossible to meditate. If you do not grasp this truth, then what you are doing is not meditation. To meditate, one must understand this transformation of the mind. The mind is originally void. It becomes defiled. The defilement passes away, and there is once again the state of void. We hope that you can understand this so that you will be able to meditate properly, so that the citta, the mind, will be developed correctly. ในที่สุด ก็สรุปความได้ว่าถ้าจะถามว่าใครคือใครแล้วก็ตอบว่าคือจิตดวงเดียวกัน ใครคือใครกี่อย่างกี่ชนิดก็สุดแท้ในความรู้สึกของเราคือจิตดวงเดียวกันเราจะได้มุ่งไปที่จิตจะพัฒนาจิตจะทำจิตให้มีความรู้ถูกต้องแล้วก็จัดการกับทุกอย่างคือมายึดมั่นถือมั่นสิ่งใดแล้วก็จัดการกับทุกอย่างได้โดยไม่ต้องมีความทุกข์นี่ประโยชน์ของการรู้ว่าใครคือใคร So we can summarize this all by, if you're asked the question, who is who? You can answer, it's just the same mind. It's all the same mind. Who is who? It's all the same mind. All these different functions and activities and shapes and colors of mind is all the same mind. The same mind can be developed and trained so that it stops attaching. It becomes free of attachment. And then that same mind is developed to the highest possible knowledge. This is what this is about, developing and training the mind for the realization of the highest knowledge.
the knowledge that brings about the elimination of dukkha. So if you're asked who is who, the answer is it's all the same mind that can realize the highest truth. ใครเป็นผู้ทุกข์หรือมีปัญหามากมายเกี่ยวกับความทุกข์ว่าเลยใครเป็นผู้ทุกข์หรือมีปัญหามากมายเกี่ยวกับความทุกข์ Who experiences dukkha or who has all these problems of dukkha? ใครต้องการจะดับทุกข์ Who wants or needs to extinguish dukkha? ใครศึกษาพุทธศาสนาเพื่อจะดับทุกข์ Who studies Buddhism in order to extinguish dukkha? ใครกำลังปฏิบัติธรรมะอยู่ Who is practicing Dhamma? ใครดับทุกข์ได้ Who is able to extinguish dukkha? ใครได้รับรสของความดับทุกข์หรือนิพพาน Who experiences the taste of extinguishing dukkha, that is nibbana? มันคือจิตดวงเดียวกันที่สามารถจะเปลี่ยนจะ change จะ alter ได้ทุกอย่างคือจิตดวงเดียวกัน The answer to all these questions is it's all the same mind which can change in all these different forms. ทีนี้ความน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งไม่มีอะไรน่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านี้คือความน่าอัศจรรย์ของจิตในการที่มันรู้จักตัวมันเองและรู้จักปัญหาของตัวมันเองได้ความน่าอัศจรรย์ที่สุด So the most marvelous and amazing and fantastic thing in the entire universe is this marvelous and fantastic ability of the mind to know itself, to know its problems, and to want to overcome those problems. This one ability, this fact of the mind is the most marvelous thing in the entire universe. เมื่อมันน่าอัศจรรย์ในการที่มันควบคุมตัวมันเองมันทำการช่วยตัวมันเองโดยตัวมันเองในการที่จะปฏิบัตินี่ก็น่าอัศจรรย์ที่สุด And even further, it's most marvelous that this mind is able to control itself. This mind can master itself and train itself. It can develop itself and practice the Dhamma. This is incredibly marvelous that this mind is able to control itself, train itself, and develop itself. ในการที่เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนจิตเองจากจิตที่มีทุกข์เป็นจิตที่ไม่มีทุกข์เลยน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง And an even higher level of marvelousness is that this mind is able to transform itself from a mind that has dukkha to a mind that is free of dukkha. มันเปลี่ยนชีวิตเก่าที่เป็นทุกข์ให้เป็นชีวิตใหม่ที่ไม่มีความทุกข์เลย It changes from an old life that is burdened by dukkha to a new life that has no dukkha at all. นี่คือความน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งของสิ่งที่เรียกว่าจิตแล้วก็เป็นจิตดวงเดียวกันตลอดเวลา This is the supreme marvelousness of the thing we call the citta. And it's always, continually, the same mind.
แต่คนพวกอื่นเขาสอนว่ามีหลายจิตมีตั้งร้อยจิตคือว่ามีจิตหลายร้อยดวงหลายร้อยชนิดเราไม่พูดอย่างนั้นเราพูดว่าจิตดวงเดียวกันที่เปลี่ยนไปได้อย่างมากมายเช่นนั้น In some other places they teach that there are many different minds. They have long lists and numbers attached to these lists of all the different minds. But we don't talk like that. We don't say that there are many different minds. We say that there is just one mind, the same mind. It's all the same mind. นี่คือความลับที่สุดความจริงที่สุดของสิ่งที่เรียกว่าจิตดวงเดียวขอยุติการบรรยาย So this is the ultimate secret of the thing that is called the single mind, the one mind. And we'll end today's talk with this secret.